Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terkait sareng anjuran pemerintah akibat virus corona, setiap orèng ta' ollè kalowaran dâri romana, istilah bahasa Madhurâna lockdown. Jadi, ta' ollè kalowaran dâri roma-romana bâng-sèbâng. Jadi, ta' ollè kalowar. Dhâddhi, ghulâ terro awawancara dâ' ka sala sèttongnga, dâ' ka sadhâjâna kanca panèka, napa sè èkalakoè ma-romana karena kalowaran ta' bisa. Ngèrèng. Oke, selamat malam, Mas. Ya, malam, Mas. Terro awawancara, Mas. Iya, Mas. Nèka kan, anu, kan ta' ollè kalowar bi' pemerintah. Terros mon abhâlânjhâ sampèyan dâri dimma, Mas? Iya, kalau saya belanja itu, Mas, dari online. Kayak membeli jhuko', baju, kopiah, itu semuanya online, Mas. Oh, online. Iya. Oh, jadi semuanya online, kabbhi online? Iya, serba online. Serba online. Oke, semuanya serba online. Sekarang, manabi sampèyan, Mas, kadhi napa? Karena bi' pemerintah mangkèn èlarang kalowar, ta' ollè kalowaran roma, istilah Madhurâna è-lockdown. Jadi, ta' bisa kalowar. Kadhi napa, mon abhâlânjhâ kadhi napa, Mas? Yo, online dhiyâ, Mas. Kabbhi online, mellè sarong online. Online. Mellè HP online. Pokokna satèya online kabbhi, Mas. Ya, pokokna online. Online? Online. Oh, jadi mon dhâddhi pas online kabbhi, ya? Iya, Mas. Iya. Mon sampèyan, Mas, dâ' remma pendapat, Mas? Mangkèn ta' bisa kalowar, Mas. Kalowar ta' bisa, ka pasar ta' bisa, antara abhâjâng ka masjid ta' bisa. Dâ' remma abhâlânjhâ dâ' remma, Mas? Ya, mon saya pribadi, ya, jelas, ya, pagghun belanja online, Mas. Oh, padâ online kèya, Mas? Pagghun online, mangkana jârèya ta' bisa kalowar. Oh, pagghun online. Ya, tapi sayang, Mas, online, Mas. Sayang kenapa, Mas? Ta' èles-bâles. Tresnoku.